Désormais sur la radio de l'Évangile, les cours bibliques par correspondance. Une émission de Média Service Diffusion MSD tous les mardis de 9h30 à 10h. Contact 22 22 51 66 70 41 09 27 99 48 35 45. Email msdlomé2008@gmail.com BP 60 254 V Lomé Togo. Enyɔ etodzinɔlawo kple ame si ke wole kpɔ mí alo le se míaƒe ŋkɔ la, medo ŋdi bɔkɔ na mia katã le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe be ŋkɔ me. Mawu ƒe amenuveve kple eƒe ŋutifafa nenɔ kpakpli mi eye gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ nekpe ɖe mia ŋuti ne miase nu si ke Mawu sɔ ɖo didi na mí be míava gblɔ na yeƒe dukɔa la. Ɣeyiɣi si ke me míele la, enye ɣeyiɣi sesẽ ɖe me míele to. Ehiã be míadzi ɖoŋtsi ne ɣeyiɣia la. Vɔa egbe la, mídzava tɔ edzi le ʋegbe me. E, leke míku Mawu ƒe kadodoa ali ke ɖo? Ne kpea va ɖe gbea, ne asɔ gbe le wò Wɔla ƒe ku me la, eyi dzi mídzadze egɔme egbea le mía degbe me, le ʋegbe me. Eti ta miwo miaƒe towo kple miaƒe ŋkuwo na mí le gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe kpɔkplɔ te. Míado gbe ɖa. Mawu kiti kata, Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame si wɔ dziƒo kple anyigba la, míde ŋdo na wò eye míde ta agu na wò, elabe wòe nye aʋafiagã, aʋakɔlogo, aʋadada, yaʋamatiaʋa, Mawu kpekpe sege. Ẽ, mído wò ɖe dzi eye míkafu wò. Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ, ɖiɖi eye nàxɔ todzinɔlawo le asi ale gbegbe bena nu sia nu si ke woɖo ɖe dzidzi na wo la, Papa aɖe ɖe go na wo ne woaƒe dzodzrowo kple woaƒe nu si ke wole tɔ te kpɔ la nasu wo asi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Mesɔ aɖaŋuɖemɔwo kple ayaʋala ƒe ŋusẽwo kple ame si ke nele teƒe sia le tɔ asi nu ŋuti la gblẽ ɖe wò kpɔkplɔ la te. Todzinɔlawo dzi la se wò gbe. Yehowa ƒo nuƒo na wo so gbea dzi le Kristo Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔa me. Amen. Enyɔ, mitɔ gbɔ va exɔa me. Egbe la, mídza ƒo nuƒo ku ɖo kadodo si ke la nɔ mí ku Mawu dome. Si ale si ke etɔ kple vi wonɔna anyi la, nenema ye Mawu tsã dzi so mía gbɔe wa. Vɔa míva kpɔe do dzesi do bena kuxi gã ɖe va le eme ale gbegbe bena ame sugbɔ ado ka kudo Mawua etsi teƒe ɖe ke womese gɔme o eye womese nuɖeke gɔme o. Wodo kadodo kpa kple eha kple eƒe kplɔlawo. Vɔa ne kpea va ɖe gbea ɖe, nenema me nua leke la va nɔ ɖo. Eye míva kpɔe do dzesi do be so dzidzime ke, leke mía tɔ ku mía nɔwo nɔ anyi ɖo le woaƒe agbe ŋɔliwo me kple lɔlɔ̃ manɔanyi la, ena bena esi ke wodzi mía tsã le nɔnɔme sia me la, kadodo kpakple mía tɔ meli o. Kadodoa gblẽ. Eye kɔme kadodoa gblẽ la, mía tsã mí ke míva Yehowa Mawu gbɔ la, leke míate kpɔ Mawu sia ɖo? Wole yɔe be Fofo alo wole yɔe be Tɔ. Míkpɔe do dzesi do bena ame sugbɔ la Mawu ƒe nutata etrɔ gbo. Nukati etrɔ gbo ɖo? Edzila si ke la ɖe Mawu ƒe gãnyenye fiɔ alo la ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ fiɔ la meli o. Ale gbegbe ena be problema alo kuxia ena bena ame sugbɔ metsaka kple Mawu o. Wole yi sɔleme ya, wole subɔ Mawu ke dzia, vɔa woku Mawu ƒe kadodoa mele o. Kadodoa metsa o. Kadodoa tsi afa le teƒe ɖe. Vɔa egbe la, míakpɔe do dositɔ bena le Korintitɔwo ƒe agbalẽ, eh, Korintitɔwo ƒe agbalẽ evelia eta ma de kpukpui wuenyia gblɔ bena, Eye manyi fofo na mi, eye miawo hã mianyi evi ŋutsuviwo kple vinyɔnuviwo, Aƒetɔ Ŋusẽkatãtɔ lae gblɔe. Eye manye fofo na mi, eye miawo hã mianyi evi ŋutsuviwo kple evi nyɔnuviwo, Aƒetɔ Ŋusẽkatãtɔe gblɔe. Mawu ye gblɔe. Mawu be yeanyi ŋkɔ fofo na mí. Mawu be yeanyi etɔ alo fofo. Fofo na mí eŋuti ta eƒo nuƒo gblɔ bena Mawu la ebe anyi dziƒo ƒe tɔ na mí. Etɔ si ke ebe anyi alo fofo si ke nyi na mí la, elɔ̃ míaƒe nya gbɔ. Edi bena yeawɔ nu ka? Esena míaƒe gɔme eye edina be yeakpɔ mía ti. Mawu si la, eɖo etɔ ƒe dzi alo fofo ƒe dzi. Yesu Kristo, míaƒe Ɖela ke va anyigba dzi la le, eva ɖe fofo sia sɔ fiɔ mí. Yesue nyi emɔ si ke yi ɖo fofo sia gbɔ. Vɔa míva kpɔe do dzesi do bena Kristotɔ gbogbo ɖewo le la, esi ke womexɔ kpakpla nyui aɖe kpe tso woa dzilawo gbɔ eye lɔlɔ̃ si ke la na wo la su woa dzi la mele o la, ena bena ne wole gblɔm be Mawu nye tɔ la, ame ɖewo gale eme womete xɔnɛ nyuie ɖe o. Elabe woa tɔ le anyigba dzia meɖe Mawu ƒe nɔnɔme fia wo o. Etɔ ɖewo nye ahamula, etasẽla, amezula, nubaɖawɔwɔ, efififi, adzidada, kutɔ la ɖe. Ɖevi sia si ke wodzi le ƒome sia ɖe, lɔlɔ̃ kae exɔ kaka la te va sɔ lɔlɔ̃ na Yehowa Mawu eye Mawu tsã akpe ɖe eŋuti o. Mawu ƒe didi gã aɖe nyi bena míadze agbagba míadze si ye sie tɔ ene eye míatasi mía ɖokui ne yeawɔ numetoto kudo mí ale gbegbe bena ne míatse míva si la, míate wɔ numetoto kple míaƒe viwo eye míaɖe mɔ ƒe lɔlɔ̃ sɔ fia wo. Ŋuti ta Mawu ɖo ƒomea ɖo. Mawu ɖo ƒomea ale gbegbe bena le ƒome sia la, míatɔ ŋkɔ. Eye fi si ke wofiana mí ale si ke woadze azã alo ale si ke woado kadodo le. Efi sia woɖena lɔlɔ̃ be ga be be ɖena go. Woɖena lɔlɔ̃ ɖe go. Efi sia ye womana mía wonana anyi mana e susuwo. Etɔ la be míawɔe leke, nuka dada la be woawɔe leke, ɖeviwo la be woawɔe leke ye wolénɛ ƒona ƒu. Teƒe sia ye wodina ame sia ame ƒe e ebe ɖoŋtsi ɖe eƒe nu si ke me ele toa. Teƒe sia, ƒome sia me ye wofiɔna asixɔxɔ, wonana asixɔxɔ ame. Papa nana asixɔxɔ eviawo, dada nana asixɔxɔ eviawo ale gbegbe be ɖevi siawo la, woxɔ woɖona dzidzɔ gena ɖe woame bena yewoxɔ asi le le anyigba sia dzi. Eye míeva kpɔe do dzesi do be le ƒome sia ƒome me la, alo le anyigba dzia, lɔlɔ̃ evee le. Lɔlɔ̃ gbãtɔe nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃ eye vegbɔa nyi agbetɔ ƒe lɔlɔ̃ si ke woyɔna bena lɔlɔ̃ ne wowɔ nu ɖe la, malɔ̃ wò. Vɔa ne mete va le wɔ nenema nu oa, nyemate lɔ̃ wò la. Lɔlɔ̃ Mawu tɔ la nyana nu ka o? Enana be mívona le emememe. Lɔlɔ̃ Mawu tɔ la nana bena amenuveve suna mía si. Lɔlɔ̃ Mawu tɔ la nana bena sɔsɔke la esuna mía si ale gbegbe bena, vɔa míva kpɔ do dzesi do bena lɔlɔ̃ si ke nye agbetɔ ƒe lɔlɔ̃ la mena mí katutu o, mena mí ɖeɖe o, meve mía nu o. Nu si ke he va kpɔe nye bena edzigbãnyawo ɖeɖe sɔŋ. Ɛɛ, lɔlɔ̃ sia gbã dzi na mí, lɔlɔ̃ sia kaka mí ɖo gbe, lɔlɔ̃ sia na bena ana anyi va nɔ bu fɔ ɖokuiwò, lɔlɔ̃ sia na bena ana anyi va nɔ fa avi, lɔlɔ̃ sia na bena vevesese ge ɖe ame gbogbo me dzi me. Sɔsɔ ke ŋba le o, ŋsɔ ke o vɔa, ao. Eya mate na wò bena nàɖo kadodo kpakple Mawu o. Ena be míekpɔe do dzesi do be dzila gbogbo ɖewo lea, esi ke womexɔ lɔlɔ̃ so Mawu gbɔ oa, ŋkɔ nana o. Wonana bena woaƒe amenyinyia egblẽ, woaƒe amenyinyia kaka kekeŋ, woaƒe amenyinyia ŋusẽ leke ŋba le eme o. Ame si ke eh, wɔ ɖesiaɖe bena Mawu ƒe lɔlɔ̃ mele eme oa ɖe, ela te subɔ Mawua? Nyabiɔse. Ame si ke Mawu ƒe lɔlɔ̃ mele eme o, yeƒe amenyinyia ekaka, ye amenyinyia xa gobaa, yeƒe amenyinyia vevesese ge ɖe eme, yeƒe amenyinyia sɔsɔke mele o la ɖe, la te subɔ Mawua? Enyabiɔse. Ne wose la, wò ŋutɔ nàlée ɖe asi bena eya sia la ena bena míekpɔe do dzesi do bena ame gbogbo ɖewo wole hamea me la, lɔlɔ̃ si ke la so Mawu gbɔ la mele woa si o. Fifia leke míawɔ ɖo ne Mawu ƒe lɔlɔ̃ sia asu mía si o? Kpukpui ɖewo gblɔ nya ɖe ku ɖe nu sia ŋuti. Esaya ƒe agbalẽ ta 43 kpukpui enelia gblɔ bena, Mawu ŋutɔ ƒo akɔta, ƒo asi akɔta bena yelɔ̃ mí, míexɔ asi le eƒe ŋkume, yelɔ̃ mí, yedona bubu le mía ŋuti. Ke to yɔna ase nyui ɖe. Esaya ƒe agbalẽ ta 43 kpukpui enelia gblɔ bena, Wòxɔ asi le yeƒe ŋkume, yelɔ̃ wò eye bubu le ta, bubu, yebuna wò. Mawue ƒo nu ƒo gblɔ nenema nu. Yeremya ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ ɖekɛ kpukpui etɔ̃lia gblɔ bena, So didiƒe ke la, Mawu ƒo nu ƒo le gblɔ na mí bena, yelɔ̃ mí lɔlɔ̃ mavɔe, lɔlɔ̃ mavɔ. Lɔlɔ̃ sia mevɔna o. Vɔa mí ku ɖo tɔ le anyigba dzia, lɔlɔ̃ sia vɔna kaba eye míyɔ be agbetɔ ƒe lɔlɔ̃. Vɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃a mevɔna o. Yohanes ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui wuiadea, ame sia ame nyae kloe wobe ale gbegbe Yehowa lɔ̃ xexea esɔ ebe vi sɔ na ale gbegbe Yehowa lɔ̃ xexea esɔ ebe vi na bena ame si ke ne xɔ edzi sea aɖo agbe mavɔ. Eye sɔ yi dzi Yohanes ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui nuka tutu Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame ene kpukpui ame enyia gblɔ be wobe Mawu nyi lɔlɔ̃. Mawu nyi lɔlɔ̃. Mawu nyi lɔlɔ̃. Kɔa keŋgbe ne lɔlɔ̃ sia nasu mía si la, ehiã bena míayi Mawu gbɔ. Lɔlɔ̃ sia nasu mía si la, ehiã be míanɔ Mawu gbɔ. Fi ka míake ɖe Mawu ŋuti le o? Wona mínya be Mawua gbɔgbɔ enyi. Mawua gbɔgbɔ enyi. Kɔa ne Mawu gblɔ nya sia, gblɔ azã nya sia, gblɔ nya nyui sia ɖo le mía gbɔ be yelɔ̃ mí, míxɔ asi so didiƒe ke la, eɖe sɔ fia be yelɔ̃ mí la, eye Mawu nyi lɔlɔ̃ la, nu ka mía mí la wɔ? Míate va gbɔ. Ena be Mawu gbɔ Mawu lɔ̃ mí eye ɖoŋti si ke míate míawɔ nɛ nyi bena míasɔ lɔlɔ̃ sia nɛ. Eya ŋuti ta mí ku mí va anyigba dzi lɔ. Taɖonu si ke ŋuti Mawu sɔ mí ku va anyigba dzi enyi bena míava lɔ̃, míalɔ̃ Mawu alo míasubɔ Mawu. Etaɖoŋuti sia mawɔ la enyi nuvɔ̃. Ŋ, taɖonu sia ke Mawu ɖo le míaƒe agbe dzi keŋ gbe míva kodzogbe ya la, eƒe dzesia enyi bena míalɔ̃ Mawu, míasubɔ Mawu le gbɔgbɔ me kple nyateƒe me, míasubɔ Mawu kple ŋkɔ, míaƒe dzi blibo, míaƒe tamesusu blibo kple míaƒe ŋutilã la. Ɖoɖo sia ŋuti ta ye Mawu he mí ku va anyigba dzi ɖo. Ɖoɖo sia mawɔ la, ena bena enyi nu vɔ̃. Vɔ aleke míawɔ kaka ye míate ke ɖe lɔlɔ̃ sia ŋuti o? Míate gogo Mawu. Mawu ŋutɔ le yɔ mí bena ɖe yesɔ lɔlɔ̃ mavɔ lɔ̃ mí. Te gogoe. Yehowa gbɔ kpoe ye mí la te xɔ lɔlɔ̃ sia le. Yehowa gbɔ, Mawu si ke nyi Etɔ nyuietɔ, Fofo nyuietɔ, si ke sɔgbe be yeakpe le mía ŋuti, si ke sɔgbe be yeave mía nu la, ye gbɔ ko mí la yi. Ye gbɔ kpo mí míaxɔ Yezu sia le. Lɔlɔ̃ me Yezu sia, Mawu gbɔ ko mí la xɔe le. Eye ne wotasi ɖokuiwò eye lɔlɔ̃ sia ge ɖe aƒe agbe me la, wotsã late sɔ na wò dzidzimewo. Yehowa Mawu gbɔ kpoe míate xɔ lɔlɔ̃ sia le. Yehowa Mawu gbɔ kpoe ne míte gogoe la, ela ɖuɖu lɔlɔ̃ sia kɔ mía me. Eye ŋutɔ tsã gblɔe le eƒe nya be Romatɔ ƒe agbalẽ eta ame atɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ bena yeaɖuɖu yeƒe lɔlɔ̃ akɔ ɖe míaƒe dziwo me to gbɔgbɔ kɔkɔe me. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe le asiwò le agbɔsɔsɔ me la, lɔlɔ̃a tsã akplɔe ɖo. Vɔa míva kpɔe do dzesi do bena ame gbogbo ɖewo lea, woxɔ gbɔgbɔ kɔkɔea, wodona ɖe yeye, wowɔ tsatsa vɔa womete lɔ̃na ame ƒe nya o, womete lɔ̃na Mawu o. Esia la, nyabiɔse dzesie le eŋuti. Vɔa mísɔ yi dzi kpɔ bena lɔlɔ̃ sia la, Yehowa Mawu gbɔ ko míla te xɔe le. Ena bena Esome Salomo alɔfa ɖeka kpukpui alɔfa alɔfa taflatse Salomo alɔfa ɖeka ame atɔ̃ kpukpui enelia gblɔ bena le yɔ mí be míadi Mawu ƒe ŋkume. Míadi Mawu ƒe ŋkume. Mawu ƒe ŋkume mía mí la di. Mawu ƒe ŋkume ko mí la te kpɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ sia le. Elabena Mawu ƒe lɔlɔ̃ la, enya si ke ne ɖea luʋɔ, luʋɔ, míaƒe luʋɔa ɖe meɖuna akplẽ kple desi o. Meɖuna spaghetti alo kple fufui o. Nu si ke míaƒe luʋɔ ɖuna koe nyi lɔlɔ̃, Mawu ƒe lɔlɔ̃. Mawu ƒe lɔlɔ̃a nyi luʋɔ, míaƒe luʋɔ ƒe nuɖuɖu. Ne fi si ke luʋɔa mete kpɔ lɔlɔ̃ ƒe nuɖuɖua le o la oa, ena be hena nu sugbɔ vana. Eye míekpɔe do dzesi do be ale si ke lɔlɔ̃ ma nɔ anyi le mía me la, ame aɖewo bina dzi kaba, ame aɖewo dona dɔmeze, ame aɖewo tina nuzizi me, ame aɖewo avi be nyae, ame aɖewo le wote xayana o la, eɖe sɔ fia bena lɔlɔ̃, luʋɔ, woaƒe luʋɔa, nuɖuɖu si ke nyi lɔlɔ̃ la mele eme o. Va Yehowa Mawu si ke nyi lɔlɔ̃ la, ebe Yehowa be nyi lɔlɔ̃. Ye gbɔ ɖeka ko míate kpɔ lɔlɔ̃ sia le. Ye gbɔ ɖeka koe si bena míake ɖe lɔlɔ̃ sia ŋuti elabe míaƒe luʋɔ la ehiã. Ne wobe yeadze si ame ɖe alo wobe yeadze si Mawu la, woɖo la yi egbɔ adi eƒe nu si ko ele dzia. Ne be yeadze xɔlɔ̃ kudo Mawu la, eɖo la te gogoe. Vɔa Mawu menɔ anyi le azikpui ɖe me le fi ɖe be woate gogoe o. Mawu agbɔgbɔ enyi. Eya ame sia ame ke ne dzroa le eme bena yedzi la ke ɖe Mawu ŋuti la, eɖo la te gogo Mawua. Ena bena Salomo alɔfa kple atɔ̃ la kpukpui enelia le ɖe gbe bena di Mawu ƒe ŋkume. Mawu ƒe ŋkume didi la enyi nu nyui aɖe ke si ke na bena wò kadodo kpakple Mawu la ali ke goŋgoŋgoŋgoŋgoŋgoŋgoŋ. Akpe na Mawu bena wòle ɖo tom eye wòle se nu ɖe gɔme. Gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe ŋutiwò bena ne luʋɔ ba tsi asiwò, luʋɔ ba ɖi ku. Ame gbogbo ɖewo lia woƒe luʋɔ ɖi ku elabena lɔlɔ̃ si ke la na be woaƒe luʋɔ la vlo eye woanɔ xaxa, woahaya nyuie ɖe la, lɔlɔ̃a meli o kpoa, woaƒe luʋɔ la etsi ŋkɔ, etsi asi, ele si be míagblɔ be esi ahlɔ̃e, mesi o. Ame sugbɔ me luʋɔ la si ahlɔ̃e elabe lɔlɔ̃ si ke nyi ami, ami sesẽ ana be eƒe luʋɔ navlo la, ŋɖekpekpe ŋutɔ mele eme o. Míakpɔ be ga le mɔ ale si bu ɖe. Eƒe luʋɔ axɔ bu ɖe. Azizɔ ko dza nɔ tu. Mínya nu ke tɔ bu ɖe la. Nɔka ne buɖɔ ge ɖe mɔ ɖe me la alo ʋu ɖe me la, nu ke ɖe va dzɔna ame sugbɔ nya ame kpekpe kuna ʋu kpɔa, wonya bena nuɖe dzɔna. Kpɔa amia dodoe nyi Mawu ƒe amia la ye luʋɔ hiãna. Míakpɔ do dzesi do be le Biblia me la, ame ɖewo le wowɔ numetoto kple Mawu ŋutɔ. Wowɔ numetoto kple Mawu, Mawu wu rien alo Mawu Mawu Mawue. Womegba le di nu bubu wu Mawu o. Míakpɔ ame si Enoch, míakpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta ame atɔ̃ kpukpui blaeve vɔ enea, woɖe gblɔ bena Enoch zɔ kpakple Mawu ale gbegbe bena Mawu kɔe dzo agbagbe. Enoch meku o. Enoch meku ku o. Meku ŋutilã meku o. Womeva kpɔe le dua me o. Mawu si ke ne kplɔ Enoch dzo le anyigba dzia ɖe, eto vo ne egbetɔa? Ao. Mawu si ke ne kɔ Enoch dzo agbagbe, womeɖi o. Ne míekpɔ Mose tsã, Mose tsã meku woɖi o. Eli tsã meku woɖi o. Ɛɛ, Mawu si ke na Isa la, kadodo ye ame siɔ ɖo ku Mawu kplikplikplikpli ŋutɔ. Mawu wu naleke o. Mawu wu naleke o. Ena wozɔ Abraham. Wobe Abraham nyi Mawu ƒe xɔlɔ̃. Agbetɔ la te nyi Mawu ƒe xɔlɔ̃a? Nyabiɔse. Agbetɔ ate nyi Mawu ƒe xɔlɔ̃a? Vɔ afi ya wogblɔ na mí bena Abraham nyi Mawu ƒe xɔlɔ̃. Ne Mawu wɔ ɖoɖo ɖe la, eva ɖena gblɔna nɛ. Gake Mawu dza gbã Sodoma kudo Gomora la, Genese, eh, nga Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuenyi kpukpui wuiadrea gblɔ bena, eh, Abraham nyi Mawu ƒe xɔlɔ̃. Wokudo Mawu va le do adzo. Mawu le bia se be dza gbã Sodome Gomora, leke ekpɔe ɖo ma? Ye wotɔ adzrea dzi. Agbetɔ la te dɔ nya kple Mawua. Vɔa ne woɖo kadodo nyuie kpakple Mawua, ne wodze xɔlɔ̃ kudo Mawua, mi kui mi la te ƒo nu ƒo, mi kui mi la te ka seŋ. Ne susu ɖe le sia la ɖe na wò, ne nɔnɔme ɖe le la la gblɔe na wò. Sɔ yi edzia mi kpɔ Mose, wobe Mose ƒona nu ƒo kple Mawu si xɔlɔ̃ ku xɔlɔ̃ ene. Wobe Mose eƒona nu ƒo. Wobe Mawu kple Mose wole ƒo nu ƒo si xɔlɔ̃ kple xɔlɔ̃ ene. Míakpɔ nenema nua le eh, nuka Mose ƒe agbalẽ evelia eta blatɔ̃ vɔ tɔ̃ kpukpui wuiɖeka. Mose ƒe agbalẽ evelia eta blatɔ̃ vɔ tɔ̃ kpukpui wuiɖekea gblɔ bena Mose Mawu ɖiɖi ɖi va va le ka sem kpakple Mose. Wokui Mawu le ka sem. Mawu sia trɔa? Ao, Mawu sia metrɔ. Ne míkpɔ David ƒe agbe me la, David ƒe ŋkɔ ŋutɔe nyi ŋkɔ Mawu lɔ̃e. Mawu lɔ̃e. Ena be David ko dzi la medze si nɔa o, vɔa edze si toa la, ena bena eva zu alẽkplɔla sesẽ ɖe ŋutɔ. Le alẽkpɔkplɔ ya me la, sie ke womelé be nɛ o, womesɔ bubu nɛ o parce que míkpɔe do dzesi do be le Israel nyigba dzi la, nenema be ɖeviwo womeléna be na wo o, wopakina wo, wosɔna dɔ ɖe akpa ɖeka. Vɔa eya ya Mawu ɖe mɔ bena neva nyi elãwo dzi kplɔla. Ye ŋutɔ gblɔ be Yehowa ye nye kplɔla, naleke mahiã ame o. Kpɔa eŋlɔ nuka Salome gbogbo ɖe ŋutɔ ku ɖo kafukafu nu si ke Mawu wɔ nɛa. Lɔlɔ si ke esɔ na Mawu la ena bena esi ke eva ke ɖe Goliat ŋuti la, ebe o amewo ya la mu ƒu anyi, la gblẽ dome nɛ be ya wɔa ɖevi tu ya nuka la te wɔ. Vɔa esi ke elɔ̃ Mawu la, Mawu nɛ ŋusẽ, eh, Mawu nɛ ŋusẽ ale gbegbe bena eh, eɖe sɔ fiɔ Goliata. Goliat yi dzi meta ame etɔ̃, akɔta keke nɛ meta ɖeka. Eh, ye ŋutɔ ame tsia ŋutɔ ne wokpɔe ŋutɔ vɔvɔ la ɖo. Ne woke nenema amea tsi zã mea, ŋkpɔ bena enu la dze dzi o, manya fi ke la to. Vɔa David la, esi ke Mawu ƒe lɔlɔ le eme, ye woku Mawu ɖo kadodo nyuie ɖe la, haleluya, woku mevɔ̃na o. Ye ŋutɔ ɖe gbe be yewoku dzata kinikini yewo dana kɔ, yexɔna alẽviwo le nume na wo, yewuna wo ŋutɔ tsã ye ɛɛ elabena ne kadodo le mi ku Mawu domea, haleluya, ɛɛ ma vɔvɔ̃ ma manɔ anyi o. Eye nu si ko me wòle to la, kakaɖedzi la nɔ asiwò bena madzidzi oa, eyi la to le eme o. Wobe ne zã doa, enu kena. Ne nu kea, zã dona. Ne du ba dzidzi tsã, ebu nɔna ŋkɔ nɛ. Kɔa, míase gɔme bena to ya me la, nado dzidzɔ na Mawu la, eye dzina ha sɔ kanafu Mawu. David kanafu Mawu ŋutɔ, nuke ŋuti o. Ɛɛ, xixia gblẽ da ɖe vɔa Mawu megblẽ da ɖe o. Xixia tasi ɖe vɔa Mawu megblẽ da ɖe o. Fifi si ke enu maɖinuwo Mawu sɔ ɖina nu, sɔ wɔna nu ɖinuwo. Enu si ke amewo kpɔ bena nyi kɔkɔli, ye amea le kɔkɔli ta ƒo ɖi wɔ nuwo la, Mawu dona asi la be ɖena nenema ma ameawo va zuna nu ɖinu. David mewɔ susu kpɔ be yeava nyi fia o. Vɔ esi ke ku Mawu kadodo li ke la, agble me alo egbe me le wova dze edzi kplɔe va xɔ me. Ye wokɔ ami ɖe edzi be ezu fia loo. Nu maɖinuwo, Mawu sɔna ɖina nuwo. Nuke ŋuti o, ne kadodo, miku Mawu ƒe kadodoa li ke goŋgoŋgoŋgoŋ la, ɛɛ, Mawu la sɔ sɔ wɔ nu si le anyigba dzi. Mawu la ɖe zɔ le aƒe agbewɔ me eye makpɔmakpɔ azu kpɔkpɔ nɔ eye mawɔmawɔ azu wɔwɔ nɔ. Ŋusẽa ba kpɔtɔ le. Ŋusẽa ba kpɔtɔ le. Ŋuti ta kpui ɖe kpo nyi bena ame sia ame ke do xa kple Mawu la, Mawu nana bena yeƒe lɔlɔ̃a eyɔna eƒe luʋɔ fũu. Fi si ke lɔlɔ̃ le ame me la, toɖoɖo kple dziwɔwɔ la mesesẽna o. Ne Mawu ƒe lɔlɔ̃ le aƒe agbewò me la, toɖoɖo kple dziwɔwɔ la mesesẽna o. Ne Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe lɔlɔ̃ ge ɖe aƒe agbewò me la, toɖoɖo kple dziwɔwɔ la mesesẽna o. Eye etoɖoɖo kple dziwɔwɔ na la la si ke Mawu sɔ nɔ la, elana bena Mawu ƒe vɔvɔ̃, Mawu ƒe vɔvɔ̃ kple Mawu abu Mawu, abu Mawu, Mawu ƒe vɔvɔ̃ la nɔ wò me la, esuna ame si. Egbea míekpɔe do dzesi be Kristotɔ gbogbo ɖewo lia, Mawu ƒe vɔvɔ̃ mele woa me o. Ɛɛ, Mawu ƒe vɔvɔ̃a edzi kae wo alo Mawu ƒe vɔvɔ̃a dzo gblẽ wo da ɖe nuke ŋuti o. Kadodo va ɖo kpakple Mawu la, ena be Mawu ƒe lɔlɔ̃, Mawu ƒe vɔvɔ̃ kple bubu na Mawu la mele o. Fi si ke nu siawo mele o la, wòtia asi eye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ si ke la kpe ɖe ŋutiwò la, wòdo baba yi nɛ. Ne míekpɔe do dzesi do la, eɖe sɔ fiɔ ame sia ame ke te gogo Mawu, te gogo Mawu la, tasi eɖokui ne gbɔgbɔ kɔkɔe la, Yesu la ve nu ye lɔlɔ̃ sia la su esi, lɔlɔ̃ sia la su esi le adodoe me tɔ, lɔlɔ̃ sia la ge ɖe eƒe agbe me, lɔlɔ̃ sia la ve nu ale gbegbe bena ya ametia kpata la trɔ. Ena be gbe ame gbogbo ɖewo mede metrɔ o. Woaƒe dea edzidzi le Mawu ƒe nya gbɔ la, ele abe kadodo leke mele woa gbɔ o. Medona sɔli nu ɖe ne va vem bena koklo nɔ kple kokloviwo le zɔ eye aʋako tɔ ayame gbɔnɔ la, koklo nɔa dona gbe ɖe eye kokloviwo ƒuna du gena ɖe eƒe aza eƒe awada me kɔna awada yina dzi ɖeke ye kokloviwo gena dzi ɖe eme ebutu na wo. Mawu tsa dzi be yeabu tu wò. Ne miku Mawu ƒe kadodoa li ke nyuie ɖe la, nu sia nu si ke be yeadzɔ la, egbe la, mi le to nu baɖa ɖe me, mi le to dɔvɔ̃ ɖe me, ame sugbɔ me mɔkpɔkpɔ le bu, ame sugbɔ me xɔse le bu, vɔ ame ma to nɔ bena so gbea dzi yi ke woke to le se nye ŋkɔ la, dze agbagba bena miku Mawu ƒe kadodoa nali ke. Ne Mawu ƒe kadodoa li ke la, makpɔmakpɔ azu kpɔkpɔ, mawɔmawɔ azu wɔwɔ nɔ. Mawu dɔyɔla ƒe dɔyɔla la, ela yɔ dɔ, ela kpɔ ta le zã me, akpɔ ta le ŋkeke me. Le Mawu me ko míla nɔ ye míla ge ɖe míaƒe amenyenye me. Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba la, ye me kpo míla nɔ. Ye gbɔ ɖeka kpo míawɔ ɖeka kuku ɖo. Ye gbɔ kpo míawɔ kaka ɖekawɔwɔ le. Ne ɖeka ɖekawɔwɔ tafletse ɖekawɔwɔ ge ɖe mí ku Mawu dome la, haleluya, wò amenyenyea la trɔ eye wò nukpɔkpɔ tsã mava nɔ sie enɔna sã ene o. Mawu neve nuwò. Mawu si ke ne ƒoƒo nɔ la, ye wose kple wò dzi, se kple wò to, ye wòle kpɔm gaƒoƒo sia me la, Mawu ƒe amenuveve nenɔ asiwò ale gbegbe bena, ɛɛ, ɣeyiɣi si ke míele toa, ela va nyɔ ɖeke mba ya le o. Ela va nyɔ, la va nyɔ, la va lɔ anyi bena miku Mawu ƒe kadodoa ana bena wò mɔkpɔkpɔ kple wò sidzedze la ali ke bena ne ŋutilã ya vuvu kaŋkaŋkaŋ tsã la, wòla kpɔ yeƒe Wɔla ƒe ŋkume la, eyae nyi kadodo loo. Kadodo, miku Mawu ƒe kadodoa, ele veve ɖe na Yehowa Mawu gbogbo ɖe ŋutɔ. Eŋuti ta kpui ɖe ko la, egbea míasɔ gbetɔ alekea míaƒo nuƒo ku ɖo míaƒe dɔdasi si ke míwɔna enyi asrɔ̃ nu ku biblique par correspondance, asrɔ̃ Mawu ƒe nya le agbalẽ me le yevu ƒe agbe ƒe ablotsigbe si ke woyɔna bena Frenchigbe la, nusɔsrɔ̃ sia la kpena le ame sugbɔ ŋuti. Nusɔsrɔ̃ sia la ma ɖe akpa ene eye nusɔsrɔ̃ sia la esu nuka nusɔsrɔ̃ sia enyi nusɔsrɔ̃ blave vɔ ade si ke la kpe ɖe ŋutiwò bena ne wò kaka te wɔe kaka so nubabla yeyea me kaka kɔ ɖe nubabla xoxoa me la, wòto Biblia me nyuie ɖe ye wòle ava kpɔ asidzedze alo ŋusẽ alo ŋkume la kɔ nɔ eye miku nuawo ƒe kadodo la ela nɔ sesẽ ɖe eye na ya ƒo tsã ao mawɔ nuɖeke o ne gliwo mu tsã madze wɔ dzi o ne abosam xɔ aʋa ɖe dzi o tata la elabe wòle nyaa me. Mawu ƒe nya la ŋusẽ le eme. Mawu ƒe nya la ŋusẽ le eme. Ame sia ame ke ne le srɔ̃ nu ku ɖe nu sia ŋuti ye míeyɔ be ku biblique par correspondance la, ame si gbɔ si ke ne wowɔe la woɖi ɖase le xɔ ya me. Nu si ke nusɔsrɔ̃ sia wɔ le eƒe agbe me tsã la, ewòe ke ne le se nye ŋkɔ, ewòe si ke ne le kpɔm la, mɔɖeɖe le be nàte wɔe. Ne wokpɔe nya French ƒe nuxexlẽ nyui ɖe ye wòte se ɖe egɔme la, mɔɖeɖe le asiwò nàte wɔe. Etita kpui ɖe ko la, ame si ke di be yeawɔe la, mísɔ kɔme míagbɔ didi le mí le tokɔe séminaire, mí didi viɖe la, etita mísɔ le nusɔsɔ sia ƒe agbalẽ kotokua ɖewo sɔ da ɖo nuteƒe ɖewo eye ne wole dzi mísɔ da ɖe Zangera, pharmacie Zangera, edze ŋgɔ lycée de Zangera. Ne woyi xɔa me kpoa ne wobiɔ kura nuka nusɔsrɔ̃ ta ko la, wola kpe ɖe eŋuti o. Mísɔ da ɖe Agɔe pharmacie Adonai. Medidi le nuka Philopathe gbɔ alo edze ŋgɔ station ɖe gbɔ be Etoile du Golfe. Ne wokpɔe te ɖe eŋuti kpoa ɖo xɔa me. Mísɔ da ɖe Esau gbɔ le fiye si nuka pharmacie El Shaddai. Edze ŋgɔ Esau ƒe kpa tutututu woŋlɔe ɖe le Posamahada me. Ɖo xɔa me nàbiɔ bena ku biblika ɖe etse ate kpɔ gome o la, la tɔ kpɔ gome o la sɔ kotoku gbalẽ le ke míaƒe nutatawo le dzi la asɔ de asi me nɔ eye ne woxɔe la wɔe la ava trɔ sɔ va da ɖe teƒe sia mava xɔe eye matrɔ asi ɖe eŋuti eye mava va sɔ yeye bu sɔ de eme na o kaka kpɔa ɖe wòle akpa enua ke mi sɔ kura ɖe sɔ da ɖo ebe me centre communautaire de be ɖo kpa me kpɔa la ke ɖo fofo ɖe si woyɔ bena Paul kpɔa ne wòbia kpɔa la sɔe de asi me na o mi sɔ ɖe da ɖe mía gbɔ le Haute École Petit Jésus edze ŋgɔ katolike me kpa tutututututu woaƒe kɔndzi me kpa tututututu ne wokpe ge ɖe funu kpɔa wola si eke la dze na o vɔa ne wole di be yeayɔ mi la ate yɔ mi le 70 41 09 27 70 41 09 27 move 99 48 35 45 99 48 35 45 kpɔ la ke ɖe mía ŋuti. Vɔa ne le duta ye wose míaƒe ŋkɔ la, míaƒe boîte postale enyi 60254 Lomé Togo. Ko Media Service Diffusion Cours Biblique par correspondance BP 60254 Lomé Togo. Vɔa ne wobe yeawɔe loo nya nya nuka tuma ɖe tsɔ ne Adam de mɔ si ke woyɔ be internet la www.msd-online.ch www msd pardon www.msd-online.ch kpɔa wòla ke ɖe edzi eye wòla wɔe le didiƒe tsã Mawu la ve nu o. Kpɔa la gamea de kpɔa míasɔ bubu na Yehowa Mawu eye gbɔgbɔ kɔkɔe nakpe ɖe mía ŋuti ne míazɔ le nya ya me. Ne ɣeyiɣi sia ne mava si ke ne mava tu mí o, ne ɣeyiɣia va tu aɖe fi kɔ nya yi o. Dziƒo la yi loo alo zomavɔ me. Wò ŋutɔ nawɔ tsatsa. Vɔa Vɔa kadodo kpakple Mawua ana bena nakpɔ wò Wɔla ŋkume loo. Amen. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, mísɔ bubu kple dodoɖedzi na wò. Megblẽ todzinɔlawo le asiwò me. Wose wò agbenya zɔ. Ɖe zɔ le woƒe agbe me. Kɔ wò ŋkɔ ŋuti le woƒe agbe me bena so gbea dzia, wo kudo Mawu ƒe kadodoa la nali ke goŋgoŋgoŋgoŋgoŋ eye makpɔmakpɔ azu kpɔkpɔ na wò, mawɔmawɔ azu wɔwɔ na wò. Yehowa akpe na wò. Míde akpe na wò le wo radioa, ame siwo le kpɔ radioa ta kple ame siwo le wɔ dɔ katã le radioa, mísɔ wo de asi me na wò be wohu si ne kɔ ɖeka va yi to ɖa dzia ɖe, ne tsɔ woatsã dzi woanɔ lãmesẽ me anɔ yi ɖe dɔa dzi le Kristo Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen.